Peugah ureueng inong asoe nuraka lé Nabi nyan lam kitab Jawakit dalam hadis Rasulullah, Nabi neupeugah, na peuet boh keulompok ureueng inong singoh uroe kiamat asoe nuraka. Nyang phon ureueng inong nyang peugah haba ngon lakoe hana göt, menyakiti suami dengan perbuatan ataupun dengan lidah. Ha, ikeue lakoe, ha, göt akai, ilikot lakoe, ka laén lom piah that. Ha. Oleh nyan, ureueng nyang hana jaga hak lakoe, hana geujaga harta lakoe, nyan asoe nuraka singoh. Hana geujaga amanah lakoe, asoe nuraka. Oleh nyan, gobnyan ureueng inong lom nyang geutanyong tamong nuraka singoh, neupeugah Nabi, keulompok nyang keulhèe adalah orang perempuan yang kesalahannya geupike gobnyan biasa-biasa. Ha, kon gobnyan mantong salah, ureueng laén bibir raya salah. Ka meunoe, ka meudeh, meunan lah geupeugah. Dia selama gobnyan bersuami, gobnyan hana pernah geupeubuet lagèe nyang neuyue oleh agama keupada lakoe geuh. Nyang phon ureueng sakiti lakoe. Nyang keudua, ureueng nyang putra nan peungeut-peungeut lakoe. Nyang keulhèe, ureueng nyang salah gobnyan, óh watèe geupeulaku sesuatu nyang sesuatu nyan hana mampu dipeubuet lé lakoe, meminta pada suami yang di luar batas kemampuannya. Ka tangieng lakoe geutanyoe sit dubnan gobnyan keumudahan, dubnan keukuatan, takarat-karat geutanyoe, tapeubandeng-bandeng rumoh tangga tanyoe deungon rumoh gob, tapeubandeng-bandeng asoe rumoh tanyoe ngon asoe rumoh gob. Meunyoe ureueng agam nyan hai geudeungoe haba gobnyan sayang keupada keuluwarga, nauzubillah, gobnyan akan rhot dalam desya kadang. Ka geujak mutang péng gob, dudoe ka sulet, ka hana ngon geubayeue, ka meunoe, ka meudeh. Kon meunan cara sayang. Tajak peuleumah kaya geutanyoe bak ureueng gasien keupeue? Tajak ikot that modern nyan keupeue? Modern nyan teuh habéh-habéh lam donya nyoe. Nyan walam yuqda biqadaillah. Nabi ka lheueh neupeugah, bèk meunan. Nabi hana peugah, meuhana neuyue peugah lé Allah. Tapi lé geutanyoe tapeugah droe beriman, taibadat, taseumbahyang, sedangkan geutanyoe gohlom teujaga deungon seumayang. Padahai ka lheueh neupeugah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Taseumbahyang nyan göt akai, göt akhlak, han brôk peurangui geutanyoe. Tapi ka taseumayang, peurangui mantong brôk, nyan na nyang salah mantong.